Chinland Story ah tuiṭum ahcun thuanthu nuam tak, ngai nuam tak kan ngaikhawm ke aw. Tuiṭum ih thuanthu kan ngaikhawm dingmi hi a taktak ih a rak ummi le a rak cangmi a si. Cuih ruangah thuanthu neitu ih hmin le khua pawl hi phuahcopmi lawngte an si ti kha a ngaitu zaten in rak theihthiamsak hram uh. Cule thuanthu neitu can kan run cang ding ih anmah vek rori in a cang thei tawk ih run simrel kan tum ding. Ka hmin hi Liante a si ih kei hi Falam peng Lai khuate ih ummi ka si. Kan khua ihsin Falam hi a hla tuk lem lo ih cutin 1990 kum ah Falam ah phun riat ka kai. Kan unau lakih nauta bik ka si ih ka u le pawl cu nupi pasal an nei ṭheh zo. Cutin 1990 kum ahcun Falam ah phun riat ka kai ih kan sungkhatte innkhante ah keimahte um in cutin phun riat ka kai. Ka tlawngkainak hi a ṭha ka ṭit le hnit si loin Bualrawn tlawng ah a si. Himi Bualrawn tlawng hi 1990 kum hi a ledan tlawng an rak on hmaisa bik kum a si. Tlawng inn hi a fatet deuh ruangah tlawngta pawl hi zinglam le zanlam kai kan um ih nikhat ah kannih phun riat pawl hi zanlam ah tlawng kan kai. 1990 kum ih tlawng phun riat kai pawl cu kan zatein kum 14 le kum 16 hrawng hlir kan si ih fala le tlangval thinlung kan nei ṭheh. Fala le tlangval duhdawtnak thinlung nei thei hlir kan si, tiin ka ruat. Kei khal in ka tlawngkaipi falanu Suite cu ka rak duh ve ngaingai, ka rak uar ngaingai. Suite hnenah cun, Suite kiangah cun nitin ka man caan le a caan awl hmuahhmuah in ka va to ṭheu. Cule kan tlawng inn veranda lamah Suite a din asile a kiangah cun ka va vak ih a kiangah cun ka va ding pherhphi ṭheu. Suite nu le pa hi a pa sawn hi zungkaimi zung hnaṭuan a si ih a nu hi khualtlawngmi a si. Cun Suite hi an fanu upa bik a si. Kan tlawng inn veranda ih Suite kiang ih ka din lai ahcun Suite sam cu tham phah in, "Suite, na sam ṭek hi ka thlek ding na siang maw?" tiah ka ti. Himi lai ah hin sam ṭek hi a cem tiang thlek thei asile mai duhmi conak an ti kha ka rak thei. Cuih ruangah Suite ih sam ṭek cu thlek suak thei ding rori in ka rak zuam. A sam ṭek cu ka thlek suak ngah ih ka di a riam nasa. Ka thinlung thupte cun ka duhmi ka co ding, Suite hi ka nupi leh ding a si pei maw ti tiangin ka rak ruat. Asinain hi phun riat ka kai lai ah hin nupi neih ding ti vek cu ka thinlung ah fate khal cu a rak sem hrih lo. Suite thaw hin khaan khat ih umkhawm kan si ih nunau le mipa cu tohkham a dangdang ah, tonak a dangdang ah kan to ih ka mitsir cu Suite lam lawnglawng a zoh ṭheu. Asinain Suite cun in zoh dah lem lo. Keimah sawn hin ka rak zoh phah ringring. Cutin ni a liam ih caan a liam ih ka caan neih ta paoh cu Suite lamah ka thinlung a feh ih ka taksa khal cu a kiang lamah cun a feh ringring ih a kiangah cun ka to. A din asile a kiangah ka ding. Thunuam phunphun ka relpi ṭheu. Caan a her liam vivo ih Suite thawi kan karlak khal cu a ṭha deuh vivo. Cutin Suite tlawng feh sawmnak caan ṭha tiangin ka run nei. Ka hrangah cun caan sunglawi tak a si. Kan tlawng kha zinglam kai le zanlam kai kan um ti ka ti kha maw? Kannih phun riat pawl cu zanlam ih tlawng kai kan si ruangah cun ka hrangah cun caan tampi a remcang sinsin. Zing nawn ah thaithawh ka ei ih Suite tei inn lam pan cun tuan takin ka feh. Suite tei inn ah cun ka va thleng ih an innsang ṭulmi tinkim a cang thei tawkin ka bawm. A caan le kan ingsa kan tuah tlang ih a caan le sum tla kan deng tlang ih a caan le fanghnawm tla kan zoh tlang. Thunuam phunkim kan rel. Asinain fala le tlangval lam sinak cu zianghman kan tuah dah lo ih, asinain keimah sawn lam cun ka duh ti cu ka thei aw. Cule Lai khuate lam um kan si ruangah zarh thum ah veikhat, zarh hnih ah veikhat ti vek tlawngkai ning a zan le kan khua ahcun ka tlung ṭheu. Cule colh ni sun ah Falam ahcun kan kir sal. Cuti vek ih kan khua ka tlun caan asile Suite hrangah kan hmuanfu hi ka sum ih Suite khal cun lungawi takin a rak fep. Asinain nikhat cu Suite cun thudanglam tak in run sim ta. "Liante, thu ka lo sim ding. Ai, ka lo sim sal lo ding. Na hua ding, na thinheng ding ti ka thei cia," tiah in ti. "Suite, sim ko aw. Ziang vek thu in sim khal le ka hua lo ding. Na thusimmi ziang khal ka thin a heng lo ding," tiah ka ti. "Ka zum lo, ka lo sim asile na thin a heng tengteng ding. Na lung a awi lo ding ti ka thei cia," tiah in ti. "Suite, cuti a si lo. Na thinharnak maw ziang a um a si ahcun in sim ko aw. Ziang vek thu khal in sim le ka thlun ding ho kho, ziang vek thu in sim khal le ka thin heng lo ding," tiah ka ti. Cule Suite cun hitin in hon sim. "Liante, nitinte hiti tlawngfeh i rak sawm hi maw kan innhnen pawl in in hmu i ka nu le pa an rak sim si ding. Kanmah pahnih cu ziangti hman in kan um lo, hitin thianghlim takin kan kom aw ko nain kan innhnen pawl in ziangtin ha maw ka nu le pa an sim. Mizan ah ka pa in tuihnu lam kan inn i tlangval na luhter asile thizik in ka lo vaw ding, tiah i ti. Curuangah Liante, zaangfah tein kan inn ahcun tlawngfeh in ra sawm nawn aw hlah, tiah i ti." Cumi thu Suite i sim ve tein ka mithmai ah ziang a cang ka thei nawn lo. Ka lu a zing mupmo. Ka thawthawt ding khal hi a mal hluahhlo. Suite cun ka mithmai le ka umdan a thei thiam i, "Liante, kha kha si mai, na hua ding, na thin a heng ding ka lo ti si. Ka thin a heng lo ding in ti si, ziangah so hiti na um?" tiah ka kut in thing phah cun a ti rero. "Suite, ka thin a heng lo pi," tiah ka sawn nain cui ka sawnmi ṭongkam cu tuphan men a si. Keimah le keimah khal ka thei aw, ka ram duahdo vek tlan ka thei aw. Tlawng inn cu kan naih cuahco. Suite cun, "Liante, tlawng inn kan thleng thlang ding, hitin um hlah, mi hmuahhmuah in thei ding, nitinte tlawng inn ah kan tong aw thei ko si, ziah so hiti na um?" tiah i ti rero. Tlawng inn cu kan thleng muarmo. Kan tlawng inn khaan sung cu kan lut. Kan khaan sungah cun ka vung to i, Suite cu ziangtin a um ti khal ka thei ve lo. Midang khal ka hmu nawn lo, keimah te ka kun ngur ngi. Kan ṭan paing siamah nu cu a rung lut i, "Good afternoon, teacher," tiah mi tampi cu an awn hluarhlo. Kei khal cu ka ding ve nain ka thinlung in cumi ṭong cu a ṭong suak thei cuang lo. Ka to sal cu kan ṭan paing siamah nu cun, "Liante, nang kha ziang na cang? Na dam lo maw? Inn na tlung duh maw?" tiah in run sut ci. "Aw, siamah, ka dam lo, ka tlung duh," tiah ka ti. Siamah nu cun, "Na tlung thei," tiah in ti. Cutin ka umnak ka inn khaan te ahcun keimah te ka hung tlung i ka it. Keimah hi ziang ka cang, ziangah so hiti vek ka um timi hi ka ruat aw. Ka ruat aw buai nasa, hiti vekin le ka um dah fawn lo, ziang ruangah so Suite i khami ṭong ruang hiti vek i ka um. Ka thin a nau duahdo, asinain zianghman tuah theimi le ka nei lo. Ka car duahdo, ka dawng duahdo, ka tha a cem. Cutin zan cu ka it. Zan khal hi ka it that thei ngaingai lo. A thaizing khua a hung vang. Ka umnak ka inn tekte cun in thei hi, "Na dam lo tuk," in ti i sikhan ahcun in fehpi. Sikhan ahcun, "Malaria teh na si pei maw?" in ti i malaria si tla in pe i si tla in dawt. Ka tha a cem tuk ruangah kulikus tla in thun. Asinain maw, kei ka ṭulmi kulikus kha, in thunmi kulikus kha a rak si lo. Hnemtu dang le ka nei lo. Cuticun keimah te thinnau le thinhar takin ka khaan ahcun ka it. Keimah le keimah thazaang ka pe aw. "Liante, hiti um ding na si lo. Ani a lo duh lo ruangah teh ziangah so a poi?" ti vek tlan thazaang ka pe aw. "Ani duh ruangah ziangah so hiti vekin na um?" ti vek tlan keimah le keimah thazaang tla ka pe aw. Cuti vek i thazaang ka pek awknak cun mallai cu i ticak deuh i ka zia um deuh. Zarh khat a kim i khualak ahcun ka vak i video ka zoh ve. Cuti vek i video ka zoh lai ahcun Suite i rualnu pakhat, ka rualpi khal a si vemi cun, "Liante, Suite in maw hitin thu in sim. Liante kha kan inn ahcun tlawng feh in ra sawm nawn aw hlah," tiah ka ti. Cuti ka sim ve tein a mithmai a danglam i dam lo vekin a um cih, tiah a ti. "Suite i ruangah maw hiti na um?" tiah i rung sut. "Si lo e, keimah ka dam lo men," tiah ka rak ti. Asinain cumi ṭongkam cun ka thinlung sung i sun. Khatlei lamah cun ka lung a awi siri lam lala. Suite hin ka dam lonak a san hi a rak thei ko a si hi, ka ti ih khatlei ah cun ka hna a ngam. Keimah le keimah thazaang pek awknak ka nei ringring ih cutin caan a liam ih ni a liam ih zarh hnih cu a rung kim. A zarh thumnak cun ka dam deuh thlang ruangah tlawng inn lam pan cun ka feh. Kan tlawng inn ka lut cu mi tam takin in rak zoh hiahia vek tlan ka thei aw. Keimah le keimah tla ka phuhrung aw si ding. Suite va biak ding khal cu ka ngam nawn lo. Suite in ka natnak san khal a thei ko ti le ka thei. Cun ka ṭih deuhdeuh. Amah biak ding le a mithmai zoh ding khal ka ngam nawn lo. Cule himi caan ih a poi zetmi cu phunriat caan ih buai tuah ding, buaipi tuah ding kan si thlang. Cazoh ti khal ka nei thei lo. Phayawng daing ka van tinte phayawng daing tleu ah Suite hmel a lang ih ca ka kau tinte ka cakaumi zatein Suite mithmai lawnglawng a lang. Cuticun a zarh litnak cun phunriat caan ih buai buaipi tuah a rung cu. Caan ih buai cu kan tuah ih ziang ka ngan ding ti khal cu ca khal ka thei lo. Cuti cingte cun buaipi caan ih buai tuah cu kan ṭheh ih kan ṭheh zan ah cun kan rualnu pakhat cun, "Liante, hnakum ah ziang kan cang ding kan thei lo. Tuizan cu kan inn ah rung awla cawngsin puai kan tuah ding. Thlah awknak kan nei ding. Ciazan kan suang ding, rung ei ve aw, rung tel ve aw," tiah in ti. Suite tla a rung ding hau kho, tiah in sim bet. Ka rualnu ih hnakum ah ziang kan cang ding kan thei lo a timi kha tlawng phon sal ah ti duhnak si. Himi nu hi video sung ih Suite ih rualnu ka timi nu kha a si. Cuih zan cu Suite tong ding tla ka si ih ka phur ngaingai, a hrekkhat ah cun ka ṭih zet. Cutin kan rualnu te inn lam pan cun ka feh. Asinain Suite cu a rung thleng hrih lo. Suite teh ziangtikah ha a rung thlen ke ti lawnglawng ka thinlung cun a hngak. Khua a rung sim vivo thlang ih ciazan ei khal kan man thlang. Tawkfang cun Suite aw ka thei, Suite a rung thleng. Ka lungawi dan cu a mak, asinain ka rak bia ngam lo. Kan rualnu pawl cun thu an thiam ngaingai ih kanni pawl hi hnakum ah ziang kan cang ding ti tla kan thei lo. Curuangah kan zatein kan ciazan te hi kan bar ding, tiah an ti. Ka hrang ih remruat hrim tla an bang. Cutin ciazan cu pakhat le pakhat kan bar aw ih Suite khal cun i bar ih kei khal cun ka bar ve. Ka thinlung ah cun lungawinak in a khat nain a hrekkhat ah cun ka thinlung cu a ṭap. Ziang ruangah tile kei cu thaizing in Lailam kan khua pan cun ka feh thlang ding. Suite hi hmu duh khal sehla ka rung hmu thei nawn lo ding. Mai thuthu ih Falam ih feh men le Falam ih vong um thei kan si fawn lo. Suite cu ciazan kan ei ṭheh hnu rei lo te ah inn lam ah cun a tin sal. Ka nu le pa in reipi um in siang lo, ka tin ding maw tiah in ti. Mangṭha cu kan ti aw ta. Asinain ka thinlung in a mangṭha thei lo. A thaizing cu kan khualam pan cun ka tlung. Kan khua ah cuih zan ka um ih a tip zing ah cun kan khua ih um khal hi nuam ka ti aw thei lo ih Mizoram lam ah hlawh aw dingin ka feh. Umhar le lungleng in Mizoram ah cun ka caan ka hmang ih himi lai caan cun 1990 kum khat a rak si man. Ka thinlung sung luahtu cu Suite thu le hla lawnglawng hi a si. Cutin caan a hung her liam ih kan khualam pan cun ka tlung sal. Keimah ka ruahnak ah cun Falam ah ka feh ding ih tlawng ka vung kai sal ding ti hi a si. Asinain kan khua kan inn ka thleng taktak cu ka nu le pa thawn zanriah kan kil ih ka pa cun, "Liante, kan fapa neihsun na si thlang. Na u le pawl in le pasal nupi in neihsan thluh zo ih inn pawn an suak thluh zo. Ziang khal a si le tlawng kai peh nawn hlah. In cawm aw, in cawm kan ṭul," tiah in ti. Ka nu le pa ih thu in simmi cun ka thinlung cu i va kuai sinsin. Asinain a hlan ih Suite ka rak ngai ih ka buai vek cun ka buai lo. Keimah le keimah teh ziangtin saw thu ka ṭhen awk ding ti ah hin ka buai. Asinain ka nu le pa ih sawmnak, ka nu le pa ih in simmi cu ka el ngam fawn lo. Keimah ih duhhrilnak cun tlawng peh sal ih tlawng ṭha tak ih kai sal ka duh nain, asinain ka nu le pa le cawmtu an ṭul si. Nu le pa ih thu le ka el ngam si lo. Ka nu le pa cawm in cutin Lailam ih um ding cu ka si mai. Cuih zan cu ka it khal ka itthat thei lo. Cuih zan ih thu ka ruah catmi pakhat cu Suite hnenah ca ka kuat ding ti hi a si. Suite pek ding cakuat cu hitin ka ngan. Suite, na dam ṭha maw? Himi ca ka lo kuatnak san hi maw in rak theihthiam sak hram aw. Leitlun ka suah ka sem ihsin duhdawtnak a um ti an rak rel ṭheumi hi ka rak thei nain, mi uar tla ka nei ih, mi mawi ti zawng tla ka rak nei nain, mi duhduah do timi hi ka rak nei dah lo. Nang ka rung lo hmu ih nang ka lo tong hi, hiti vekin mi duh a um timi hi ka run theisuahnak cu na si. Leitlun ih minung ka duh bikmi, ka ton hmaisa bikmi ka duhmi cu nangmah na si. Suite, ka lo duh. Asinain na duh let ding hi ka lo phut lo. Kei cu tuisi thokin Falam khal ka ra nawn lo ding. Lailam ah lo thlo in pumcawm aw dingin ka um ding. Asinain i rak theihhngilh hram hlah aw. Liante hin i rak duh tuk dah zo timi hi na dam sung i theihhngilh hram hlah aw. Kei khal hnangam takin ka um ding ih duhmi dang nei thei dingah ka zuam ding. Asinain ka lo duhdawtnak hi rak hngilh siang hram hlah awla ka lo duh tuk timi kha i thei camcin hram aw. Suite, kumkhua hrang mang ṭha. A thaizing khua a rung van ve tein Falam ah cun ka feh ih Suite tong ding cun Suite te inn lam pan cun ka feh. Ka rualpi pakhat ka sawm ih ka tumtah fek ciah ciah in Suite khal cu rualpi nunau dang thawn an ra vak. "Suite, na dam maw?" tiah ka ti ih Suite khal cun, "Aw, dam e, nang teh ziangha na bang?" tiah i ti. Cule cuih ka cakuat cu ka pe ih, "Ka feh mai ding maw, Suite?" tiah ka fehsan. Ka rualpa thaw cun an inn lam pan cun kan feh ih ri nawn in cuih zan cu caan ka hmang. Ka rualpa cun ziangtluk in ning ding ti khal ruat lo cun, "Suite, ka lo duh mang ṭha maw?" tiah a caan caan ah ka ṭong ṭheu. Ka rualpa ih hnenah cun Suite ih thuhla hi run zingzoi dingah cun ka cah. Suite khal keimah vek thotho in ca a rak phi thei ve lo si hmang, phun riat kha a ong ve lo. Cutin phun riat kha a kai nawn sal, tiah in sim. "Aw, zaangfah a va um ve, a va poi ve. Suite, in ngaithiam aw maw, keimah ih ruangah a si pang le," tiah ka thinlung sung tein ka ṭong rero. Caan a liam ih ni a liam ih kei cu Lailam ah lo thlo in caan ka hmang. Ni khat te le zan khat te hman Suite cu ka hngilh cuang lo. Asinain ka falanu si dingah cun tumtahnak cu ka nei hran cuang lo. Cutivek ih caan ka hman rero lai ah ni khat cu kan rang hawl ding cun hramlak ah cun ka feh. Cule vanneihthlak takin kan khua pacang ṭha zet pakhat thawn hramlak ah cun kan tong aw ih tlangpawngte pakhat ah cun kan to ih thunuam kan rel tlang. Cule anih cun a kuak bawm a hon phor ih kuak cu a hon zual. "Nangteh na duh ve maw?" in ti ih a kuak cu ka zualpi ve ih kan fawp tlang. Thunuam kan rel tlang ih kan rel sau vivo ih ka umdan pawl, tlawng ka kai peh lo dan pawl in sut ih Suite thawi kan ton awk dan phunkim tiangin ka ruah ṭheh. Cuih kan khua pacang pa cun hi ṭum ah hin thumak tak, ro sunglawi tak pakhat in run sim. "Liante, na sammi cu maw ka lo sim ding? Na sammi cu hihi ho khawh a si. Nangmah le nangmah na rinsan awk a ṭul ih nangmah le nangmah kha thlaniam aw tuk hlah. Mi an tuah theimi cu ka tuah thei a si timi ruahnak nei awla Suite khan i duh tuk thei timi kha ruahnak nei aw," tiah in ti. Asinain kei cun Suite cu duh ding khalah ka tumtahnak ka nei nawn lo. midang duhmi ka nei thei ko ding tiah zumnak ka nei," tiah ka ti. "Cuti a si le thu ka lo sim bet ding. Tuisi thawk cun nunau na duh zawng, hmelmawi na ti zawng, ṭha na ti zawng, na uar zawng pohpoh cu ka lo duh va ti hluahhlo mai aw. Nunau ih an ṭul bikmi sawn cu cumi hau ko. Suite na duh dan pawl kha in sim tikah khan, kha tlukin na rak duh ko nain ka lo duh na ti lo a si kha. Ka lo duh rak ti awla cu Suite khal in kei tla ka lo duh a lo ti men thei nan si. Asinain na rak ti lo tikah cun nan thuanthu cu hitin a cem tum men. Curuangah tuisi thawk cun a thar in nung awla, fala na duh zawng, mawi na ti zawng, ṭha na ti zawng, na duhmi pohpoh cu ka lo duh va ti lohli mai aw maw," tiah in ti. Leng ai ti vek khuavang hmanmi dawi tla hi lei ṭul lo so ko. Dawithiam tla va pan a ṭul lo so ko. Ka lo duh timi ṭongkam cu ziangtik caan khalah kan ṭong thei si. Cui ka lo duh timi ṭongkam hau kho a thupi sawntu cu, leng ai an ti reromi hnak ih thupi sawntu cu ka lo duh ti sawn hau kho, tiah in sim. Hi kan khua pacangpai ṭongkam in simmi hin thazaang tam tak in pe ih cahnak tampi ka nei. Keimah le keimah rinsan awknak khal i tuah ih ka lung a awi ngaingai. Asinain Suite ka lo duh va ti ding cu ka tum nawn cuang lo. Ziang ruangah tile Suite hnenah khan kumkhua hrangah mangṭha ka rak ti khan ka thinlung ṭhencatnak i rak tuah zo ih Suite cu ka fala si dingah tumtahnak fate khal ka nei nawn lo. Amah lawngte ka duhdawtnak cu a hlo cuang lo. Cutin caan a liam ih ni a liam ih Laitlang kan khuate ahcun caan ka hmang rero. Ka taksa khal a cak ih ka thinlung khal a cak vivo. Cule nikhat cu fala duhnung takte mawi ti zetmi pakhat ka hmu. A hmin cu Thluaite a si. Hi lai ah hin Thluaite hi phun 7 kai laite a si. Thluaite cu mawi ka ti tuk ih, ṭha ka ti tuk ih, amah tong thei ding le a kiang naih thei dingah ka zuam. Ani cu falat thinlung le a neih hrih lo ruangah cun tlangval a kiang ih va naih ding cu a ṭih ngaingai. Ka caan neih le a rem caan hmuahhmuah a kiangah cun ka pan ṭheu ih ka naih ṭhet ṭheu ṭheu ih, "Thluaite, ka lo uar, ka lo duh tuk," ti vekin ka sim ṭheu. Asinain ani cun zianghman in sim let dah cuang lo. Cutin caan a liam ih ni a her liam vivo ih Thluaite khal cu a pitling vivo. Ka lo duh timi ka simmi ṭongkam hmuahhmuah hi kom sehla, a vei za in a vei thawng lai a kim ding. Cuti vek ih caan kan hman vivo cun Thluaite khal cun, "Liante, ka lo duh tuk ve," tiah in run sim ve ta. Cutin tuihsun ni tiang Thluaite thaw cun thinlung hmuh aw zet, duh aw zetin innsang kan ding ih, innsang ah nuam takin, fale sungrual takin kan rung um. Cule kan nupa karlak ih kan tuah ringringmi cu ka lo duh, ka lo duh tuk timi kha kan sim thei aw ringring. Kan innsang cu kan nuam ih hnaṭuan kan tlun veve le kan hmuak aw ih, "Na bang maw Thluaite, na bang maw Liante, ka lo duh," tiah kan ti aw ringring ṭheu. Caan ṭha kan neih tinte, "Ka lo duh tuk, nang ka nupi na si cu ka lungawi tuk, ka lo duh tuk, nang ka pasal na si cu ka lungawi tuk, in duh cu ka lungawi tuk," tiah khat le khat kan sim aw ringring ṭheu. Hi kan ngaimi thuanthu sungih thupi zetmi a ummi pahnih pakhatte ka run rel ding. Cucu ziangha a si tile, leitlun minung tam nawn hin duhmi an neih tikah midang duh thei nawn lo ding vek ih ruat aw ih aatnak ih hmang phah ti vek tla an um ih, mai nunnak tiang la aw ih that aw ti vek, awk that aw ti vek tiangin theih ding hi a um phah phah ṭheu. A rak ngaitu zatein tui na duhmi in a lo duh lo a si khale, midang duh tukmi na nei thei ti kha hi thuanthu in zirhmi a si. Liante hin Suite hi a rak duh zet ko, a rak duh tuk duahdo nain caan a rei ih caan a liam vivo ih duh tuk duahdo theimi midang a run nei sal a si kha. Curuangah tui na duh zetmi na tlangval pa ih a lo duh lo khal a si le poi aw hlah. Tui na duh zetmi na fala nu ih a lo duh lo khal a si le poi hlah. Duh zetmi midang na nei thei thotho. Pathian in leilung par ih kan um sungih duhdawtnak in pekmi hi maw thingrah fa cinmi vek hi si. Thingfa pakhat kha kan tuh ih a rah ei ding kan duh. Asinain sihte in maw in eisak, kharbawk in maw in ei kiahsak, a hung pitling, a hung par thlang tiah thlipi in maw in siatsuahsak. Asinain a dang ci kan cing sal thei. Thinnau lo ih a dang a ci kan cin sal rero a si ahcun, tikcu caan ṭha ah par mawite a par ih a rah khal ei dingin kan nei thei sal thotho a si. Cuvekin hi duhdawt awknak hi thingfa vek ih cinmi vekin ruat dingah ka lo duh a si. Pakhat hnenih na cinmi na duhdawtnak kha a rah thei lo, a keuh thei lo a si le midang hnenah va cing mai aw. A rah ding ih maw, par mawi tak thingrah thaw tak na ei mai ding. Duhdawtnak na cinmi kha a keuh ṭhat thei lo, nangmah thawi a rem thei lo thlurthlo ding a si ahcun a dangah cing mai aw. Ṭha takin a keuh ding ih ṭha takin a rah mai ding. Hmun khat na cin ih a rah ṭhat thei lo ih hmun dang na va cin ih a rah ṭhat thei lo khal le hmun dangah ṭhawn leh mai aw. Ka sim duh sawnmi cu mi pakhat hrangah na nunnak, na caan ṭha liam mai dingin tuah hlah. Mi tampi hi an duhmi co lo ruangah piuci an ṭuan. Mi tampi an duhmi co lo ruangah nupi an nei duh nawn lo, pasal an nei duh nawn lo ti vek tla theih ding um. Zaangfak za ngaingai an si. Leitlun duhdawt awknak hi an hmuh fiang lo ruang sawn ah a si. An duhmi tlangval pa, an duhmi fala nu le nupi le pasal nuam takin innsang an ding bet lai. Khatlei sawn tu cu titsa nei takin nupi nei lo le pasal nei lo tla an um men. A hleice takin nunau pawl in an hmang. An duh tukmi tlangval pa an co lo ruangah piuci an ṭuan ta. Tui na duhmi ih a lo duh lo, a lo phatsan a si khal le midang duh tuktak na nei thotho thei si ti kha rak hngilh hlah. Pahnihnak, mi pahrang. Liante ih thuanthu kan ngai vek khan, Liante khan a duhmi a fala nu kha ka lo duh ti rak sim loin duhdawt zetin rei tak a rak thlun. A thinlung kekkuai khawpin a rak duh a si kha. Asinain a fala nu Suite hnen ihsin ka lo duh timi ṭongkam a hmu thei lo. A rak ti lomi le a rak ṭong lomi cu ka lo duh timi a si kha. Ka lo duh timi rak sim ta sehla cu an pahnih tla an remcang tla si men thei nain ka lo duh timi kha Liante ka in a rak suak lo a si kha. Neita sawn a fala a duh zetmi Thluaite kha cu ka lo duh a ti lohli tikah, beidong lote ka lo duh, ka lo duh a ti ringring tikah, Pathian thluasuah fanau malsawm cawi in innsang nuam tak an din a si kha. Curuangah na duhmi fala, na duhmi fala nu kha nupi dingin na duh rori a si tla cun, ka lo duh ti lohli mai aw, ka lo duh ti hluahhlo mai aw. Ka nolh sal ding. Fala mawi na ti zawng, na nupi dingin na duhmi rori cu a rang thei bikin ka lo duh va ti aw. A veikhatnak ah kei tla ka lo duh a lo ti lo khal le veihnih nolh aw. Veithum veili na sim ih kei khal ka lo duh ve a lo ti lo khal a si le, thinnau hlah, non rero aw, nolh rero mai aw. Ka lo duh timi ṭongkam cu a cem thei lo pi. Pathian in a lo pekmi si kha, Pathian in ka a lo pe, Pathian in ṭong theinak a lo pe. Ka lo duh timi ṭongkam hnak ih thlum a um lo. Curuangah ka lo duh va ti aw maw? Awle, ka lungawi, thudang ah kan tong aw leh ding. Sun ṭha, mang ṭha uh.